Anggota Sat Sabara Polres Belitung, Bribda Yergi Noprizal, menjadi korban pemukulan saat sedang melaksanakan kegiatan Strong Point pada Kamis 23 Februari 2023 kemarin. Bribda Yergi dipukul oleh seorang lelaki bernama Nopri Stephen alias Emon di Simpang 4 Masjid Fatul Khoir, Jalan Gatot Subroto, Kelurahan Pal 1, Kecamatan Tanjung Pandan. Kejadian dipicu lantaran pelaku tidak terima karena ditegur oleh korban karena tidak memakai helm saat berkendara. Kasih-Humas Polres Belitung AKP Anton Sinaga saat menggelar konferensi pers bersama Kasubsi Humas Ibda Belipinem dan Kanit Reskrim Aibda Romansa Adam pada Jumat 24 Februari 2023 mengatakan pelaku yang tidak terima ditegur langsung mendatangi Bribda Yergi, kemudian mencekik dan melakukan pemukulan menggunakan tongkat kayu yang dibawa pelaku ke lokasi kerja. Ia menjelaskan kejadian berawal saat Bribda Yergi bersama rekannya Bribda Mahrus melaksanakan Strong Point pagi di perempatan Masjid Fatul Khoir. Strong Point merupakan kegiatan Polres Belitung menjaga kelancaran arus lalu lintas pada jam-jam padat seperti pagi dan sore hari. Kemudian sekitar pukul 7.10 waktu Indonesia Barat, pelaku Emon lewat menggunakan motor Yamaha Mio M3 dengan nomor polisi BN5875WF membawa tongkat kayu tanpa menggunakan helm. Hal tersebut menyebabkan ia ditegur oleh Bribda Yergi yang sedang bertugas. Karena tidak diterima dengan teguran tersebut, pelaku mendekat dan mencekik leher korban. Bahkan pelaku juga sempat memukul korban menggunakan tongkat kayu yang dibawanya. Melihat kejadian itu, rekan korban Bribda Mahrus langsung melerai. Akibat kejadian itu, korban mengalami luka lebam di leher dan tangan kiri sehingga melapor ke Satreskrim Polres Belitung. Sementara itu, pelaku Emon menyerahkan diri dengan cara mendatangi Mapolres Belitung pada hari itu juga. Anton mengungkapkan antara korban dan pelaku memang tidak saling mengenal satu sama lain atau berselisih paham sebelumnya. Berdasarkan pengakuan, pelaku pernah mengkonsumsi obat batuk 1 strip tapi merasa masih sadar. Akibat perbuatannya, pelaku dijerat pasal 351 ayat 1 KUHP tentang penganiayaan dan pasal 212 KUHP. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen channel ini.